Ыранхи ырра шанса. Экономика, ҫурт-йӗр хуҫалӑхӗн тытӑмӗ тата медицина. Ыранхи куҫпа пӑхсан мӗнле пулмаллине паян правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. 2025-мӗш ҫулччен укҫа ҫаврӑнӑшне республикӑра еплерех майсемпе ӳстерме пултарассине тӗпчерӗҫ. Чӑваш Ене ытларах укҫа кӳрес ыйту пуҫлӑхсемпе усламҫӑсене яланах пуҫ ваттарать. Нефть пек ҫӗр айӗнчи пархатарпа ытлах пуян мар пирӗн республика. Эппин, урӑх ҫул-йӗр суйламалла. Чи лайӑххисенчен пӗри – туризм. Вӑл вара тӗрлӗрен пулать. Спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттернипе ҫичӗ ютра пирӗн пирки пӗлеҫҫӗ-ха. Ясна тата Амазони комплекссем, авалхи хулашсем историпе аваллӑх тӗпчевҫисемпе ӑсчахсене илентерме тивӗҫ. Михайлов ячӗпе иртекен опера фестивалӗн тивлечӗпе тӗнчери чи чаплӑ артистсем пирӗн республикӑна ҫул хываҫҫӗ. Анчах та кӗске вӑхӑта пыракан ӗҫ-пуҫран тупӑш та сахалрах тухать. Хыснана тултарма пулӑшакан ҫӑлкуҫа тата сывлӑх сиплеме май паракан сыватмӑшсенче шырамалла. Атӑл леш енче Чӑваш Ен санаторире ҫулталӑкне 5000 яхӑн ҫын сипленет. Ытларах та пулма пултарать. Таҫта айкка каймасӑр укҫана перекетлесе ҫакӑнта санаторно-курортный леченисем йӗркелесе ярса ҫынсен пурнӑҫне вӑрӑмлатасшӑн эпир. Шанса тӑратпӑр. Пире кӑмӑллӑ, пире савӑнтарать. Тӗрӗссипе Йӑлӑмри санатори чикӗ леш енчи сыватмӑшсенчен кая мар. Хальхи саманапа килӗшӳллӗ хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ кунта. Пылчӑкпа сипленме кӑмӑллисене ытларах йышӑнас тӗллевпе ҫитес виҫӗ ҫулта таврари парка хӑтлӑх кӗртме, сыватмӑш ҫуртне ҫӗнетме ӗмӗт пур. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин.